ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះយើងមកធ្វើការកលើកមើលទៅលើលក្ខណៈសម្បត្តិមួយចំនួនរបស់ទូរស័ព្ទថ្មីរបស់ក្រុមហ៊ុន Huawei មានP50ដែរណាមានP50 Pro បាទអញ្ចឹងទាំងពីរហ្នឹងគឺមានស្ពេកល្អល្អមែនទែនប៉ុន្តែក៏ឃើញថាវាមានចំណុចមួយចំនួនដែលយើងត្រូវតែនិយាយគ្នាបាទចង់ចែកចម្លែកជាព័ត៌មានបច្ចេកវិទ្យាពាក់ព័ន្ធនឹងទូរស័ព្ទដៃពីរនេះណាបាទអញ្ចឹងដំបូងយើងមកកលើកមើលទៅលើ event ប្រកបបាទអញ្ចឹងនៅពេលនេះក្រុមហ៊ុន Huawei ធ្វើ event ហ្នឹងគឺជាភាសាចិនសុទ្ធតែម្ដងពីមុនមិនហ្នឹងគាត់មាន global release ណា បានអញ្ចឹងគាត់មានជាភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងគឺជាអក្សរចិនសុទ្ធតែម្ដងហើយនៅប្រទេសចិនទៀតបើអញ្ចឹងមានន័យថាទូរស័ព្ទមួយនេះមិនដឹងពេលណាចេញជា global ទេប្រហែលជាសម្រាប់តែទីផ្សារចិនទេណាប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាវាប្រហែលជាអាចមកដល់ប្រទេសខ្មែរយើងឬក៏នៅតំបន់អាស៊ីមួយចំនួនឬក៏នៅប្រទេសដែលខ្ញុំកំពុងតែរស់នៅសប្តាហ៍នេះបើអញ្ចឹងគឺនៅប្រទេសថៃប្រហែលជាមកដល់ឆាប់ អូខេអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងមកកលើកនិយាយទៅលើខ្ញុំសូមនិយាយទៅលើលក្ខណៈសម្បត្តិអ្វីមុនសិនណា design អីចឹងទៅឬក៏ spec អ្វីមួយចំនួនអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងទៅលើការរចនាម៉ូដគឺស្អាតមែនទែនតែម្ដង design ពួកវាបាទអញ្ចឹងកាមេរ៉ាហ្នឹងកង់ពីរគ្រាប់ដូចកង់ម៉ូតូអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងនៅលើកង់មួយហ្នឹងមានកាមេរ៉ា 3 គ្រាប់នៅខាងលើហើយខាងក្រោមហ្នឹងមានពីរគ្រាប់បាទអញ្ចឹងការ design គឺស្អាតមែនទែនតែម្ដងសម្រាប់ខ្ញុំហើយទៅលើស៊េរី Pro ពួកគាត់ទៀតគឺអេក្រង់កោងស្អាតដែរឃើញប៉ុណ្ណាកោងបងប្អូនមើលឃើញទៅលើស៊េរី P50 Pro ធម្មតាណាបាទអញ្ចឹងអេក្រង់កោងស្អាតតែម្ដងក៏ដូចជាគុណភាពផលិតរបស់វាក៏ដូចជាការរៀបចំនៃការដាក់ប៊ូតុងឬកាមេរ៉ាជាដើមប៉ុន្តែគាត់ថាអេក្រង់របស់ P50 Pro សំទុះ P50 Pro គឺកោងអាស៊ីប្រូប្រូប្រកបគឺកោងយ៉ាងឯងក៏ដូចជាសពថ្ងៃនេះអញ្ចឹងណា P40 Pro និង P40 Pro ធម្មតាបាទអញ្ចឹងកោងនិងមិនកោងហើយអេក្រង់តូចអេក្រង់ធំបាទអញ្ចឹងក៏លេចមុននិយាយទៅលើអេក្រង់របស់ទូរស័ព្ទទាំងពីរនេះយើងឃើញថាមានទំហំខុសគ្នាតិចតួចតែប៉ុណ្ណោះបាទអញ្ចឹងពេល P50 Pro ក៏បានមានអេក្រង់ទំហំ6.5 inch ហើយ P50 Pro មានទំហំអេក្រង់ 6.6 inch ហើយទាំងពីរហ្នឹងក៏មាន resolution រហូតដល់ទៅ 2K ផងដែរប៉ុន្តែគាត់ថា P50 វា refresh បានត្រឹមតែ 90 Hz តែប៉ុណ្ណោះហើយ P50 Pro វា refresh រហូតដល់ទៅ 120 Hz បាទអញ្ចឹងទាំងពីរហ្នឹងក៏ប្រើបច្ចេកវិទ្យាអេក្រង់ OLED ដូចគ្នាផងដែរសរុបទៅអេក្រង់វាគឺល្អដូចគ្នាបើសិនជាបងប្អូនចូលចិត្តអេក្រង់កោងបាទអញ្ចឹងទៅ P50 Pro ទៅហើយបើសិនជាបងប្អូនចូលចិត្តអេក្រង់រាបស្មើអញ្ចឹងទៅ P50 ធម្មតាទៅចំណុចបន្ទាប់យើងមកនិយាយទៅលើម៉ាស៊ីនរបស់ទូរស័ព្ទពីរគ្រឿងនេះឬក៏ CPU ឬក៏ System on a Chip ឬក៏ Processor ជាភាសាអង់គ្លេសដែលគេនិយាយ អញ្ចឹងទូរស័ព្ទពីរគ្រាប់នេះឬក៏ពីរគ្រឿងនេះវារត់ជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនពីរប្រភេទបាទអញ្ចឹងប្រភេទថ្មីឥឡូវហ្នឹងគឺគាត់បានធ្វើការទិញម៉ាស៊ីនចេញពីក្រុមហ៊ុន Qualcomm គឺរត់ជាមួយនឹងស្នាប់ដ្រាក់កិន888ហើយមួយចំនួនទៀតហ្នឹងគឺរត់ជាមួយនឹងខេរិន9000ដុល្លារដែលមាននៅលើពេល P50 Pro ឬក៏មេត40 Pro ប្រកបកាលពីឆ្នាំទៅបាទអញ្ចឹងដោយសារតែគាត់ធ្វើឈីបថ្មីអត់បានបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងហើយខខមសំទោស Huawei បានមានចំនួនជាមួយនឹងអាមេរិកបើអញ្ចឹងប្រិចហាមមិនអោយ Huawei នឹងផលិតឈីបហាមមិនអោយក្រុមហ៊ុនបរទេសផ្សេងៗសហការធ្វើការជាមួយនឹង Huawei អញ្ចឹង Huawei ឥឡូវហ្នឹងគឺអាចកោមែនទែនអញ្ចឹងហើយបានជាគាត់នៅតែប្រើម៉ាស៊ីនចាស់ដដែលហើយគាត់ក៏សុខចិត្តទៅទិញឈីបចេញពីក្រុមហ៊ុន Qualcomm យកមកដាក់នៅលើទូរស័ព្ទចំនួនថ្មីរបស់គាត់មកនិយាយទៅលើកាមេរ៉ារបស់វាបើអញ្ចឹងខ្ញុំមិនសុំ detail អោយច្បាស់ទេប៉ុន្តែគាត់ថាទាំងពីរហ្នឹងមានកាមេរ៉ា main sensor has MP ដូចគ្នាដូចទៅនឹងស៊េរី Huawei Mate 40 Pro ប្រកបណាប្រហែលជាមើលនៅលើ P10 P20អញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងគាត់យកមកវិញមិនដឹងថាបងប្អូនចូលចិត្តឬក៏យ៉ាងម៉េចទេសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំមិនសូវចូលចិត្តថតមូនូក្រូមសិនសឺទេប្លែកអេនវ៉ៃហ្វូតូហ្វូតូក្រាហ្វីណាតែបើសិនជាបងប្អូនចូលចិត្តវាជាដំណឹងល្អហើយវាក៏មាន ultra wide angle lens មានទំហំ 13 megapixel ផងដែរហើយលែនស៊ូមពួកវានឹងមានទំហំ 64 megapixel បាទអញ្ចឹងនៅលើ P50 អត់មាន 64 megapixel lens zoom ទេបានត្រឹមតែ 12 megapixel telephoto lens តែប៉ុណ្ណោះចំពោះ P50 ធម្មតាណាអញ្ចឹងកាមេរ៉ាវាមាន spec ខុសគ្នាតិចតួចប៉ុន្តែ main sensor ហ្នឹងគឺទំហំដូចគ្នា 50 megapixel ដូចគ្នាថតបាន 4K ដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងពិតជាមិនចោតជាបញ្ហា slow motion ក៏បានល្អដូចគ្នាហើយកាមេរ៉ាខាងមុខ
mean tầm hôm đọc bay megapixel tiếng pi cường đang tạm đồng hay cả ai thơ ca thọt 4K video bàn trong đại thơm ổ bàn dây tờ lơ chấm nói thơm ổ bảo tu rồi sao tiếng pi ní bàn dân nờ lơ pi hà sập thô mà đá mean tầm hôm thơm ổ 4.1 mAh support đang 6.6 fast charge hay có support 50W wireless charge phong đại nờ lơ pi hà sập pro phô cốt mean tầm hôm ក៏សពតហាសវ៉ាត់វ៉ៃឡេសឆាតផងដែរនៅលើP50 Pro ប្រកួតមានតំហំ4.3 hoặc 6 mAh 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 ក៏សពតហាសវ៉ាត់វ៉ៃឡេសឆាតផងដែរនៅលើP50 Pro ប្រកួតមានតំហំ4.3 hoặc 6 mA
dương khơi thay vì cắt lại rồi từ hai bị mất mọi năng bản chân cứ admin Google Play Service bóng phôn mũi chùm nôn cất thay vì mất sầm khăn bản tay sầm rập một nụ phía chán cứ sầm khăn bản chân hai bản chỉ Huawei là năng tả răng này ca lũ tranh bảo quật năng cứ thay lạc Chrome Oppo Chrome bị vô tiếp hồn mình ai cho được lực mũi lực bì lực môn tí lực môn mong có cho lực mũi bóng phôn cả quật năng mình Google Service quật ai và đặt Samsung phôn bảo sân chỉ quật mình Google Services dân cứ admin Google Service mới cứ chỉ rừng mùi đã bị ra ông đây cái thật big deal xong đập kỳ hỏi lời này tiết chống đuổi mùi xong đập không ai dưới mình cháu chỉ bánh hà đấy bần ta không cần thấy bông bông mùi chống luôn có bánh hà đại xong đập xong đập của nó nè cứ admin 5G bông bông oh come on admin 5G xong đập cho năm people phải mùi vì bất chí và bạn mình thế nè tụ bây chí Poco F Sri tiệm trên thay mấy tờ lấy mà rồi tầm lấy bảy rồi bốn rồi tờ lá có kia miền 5G đấy. Rừng ấy quạt tu được sao flagship admin 5G. Dân dân tới bậc quốc mấy kia mạch cao dân tới bậc chơi mấy kia mạch cao xong bây ta chụm nói 5G mà nó cứ chỉ chụm nói gái ta bởi future network á quạt admin phó năng dân vì chỉ rừng mùi big deal mùi tiền dân thu big deal đấy. Big deal đi mùi nó cứ admin Google Services Big deal DP nâng cứ admin 5G. Tu được sắp sát dạng nà cả đòi premium dạng nà cả đòi bần tay tại cả nà lạc nơi feature tiếng pin nô đồ chì Google Mobile Services đồ chì 5G ấy nì hết á bản chẳng được khiêm bản chạy mình chẳng về two big deal tại mặt đồ ngờ lần này hay bởi sân chì bông bông nơi khăn ông bật tê áp hiệp vọt vinh nà đồ chì nơi nơi chân không ai cả đòi kê tư ca pra 5G bản chẳng dạng tại cả nà ọt 5G dạng kê bạp bạp chẳng nà nơi khmai cả đòi, nơi thay cả đòi hay bà tha nơi thay bánh bà chỉ chôn thay access the 5G group khí bà đấy nè bản chân khi em pra iPhone 12 Pro Max 5G rột bòi nè, hay bà chỉ chôn thay nó phía chán rồi là 5G thì là nè tên tu ở sao 5G, 5G, 5G chân này cứ chi ở với đời khi em chân này dây nơi khăn ông video mùi này từ lưu Huawei P50 nâng P50 Pro with ad, với tầm nơi vì khăn bến bần ta There is two big deal. Okay, jump on number one. The company is a map. Kim can have which you remove the lombards and wrap away maintain the bay to cap a good virgin. Jimmoon, Daiku Pogo, Rugo, Nangay, the bay to catch in joke on with smartphone. The bay choy nang tango the moon, jang cotton, got let. Chocter, chocter, high alone. Jang alone, two big deal. Jim some bag from a chocolate had eight bungee cot, the net alone. Nah, tower, genet alone, never born on time. 5G, the boy a chop. Bây giờ là 5G signal hay bán rồi nè hãy đấy bạn chỉ có thuộc lần ánh tay tư chỉ có admin 5G được vậy nè rừng nâng vì smoke smile cả ông tôn là cam âm rịch nâng cư âm rịch bàn thuộc cả đọ sọc bạp dàng tại một đồ nhưng là lời nâng cốt có màn ách âm rịch nâng có đọ 5G modem Huawei thơ 5G tower bàn mềm bàn tay có admin có đã đạch access được không system on the chip bàn tí nè có đã đạch thuộc cả đã cái hay thà 5G modem lên tu đồ sắp quạt bàn thì đời xa tại cả block trên vì khang lô khang lệnh nơi âm lệnh chẳng tới bản chân cứ call com nắng hay cứ trên nhạc cái hay đã provide 5G modem tu tiên sẽ còn lô dân tại cả nào admin modem 5G dân còn admin ấy mình một đâm nát là mấy đại không tu sắp quạt mà pra 5G dân vì chỉ đường mùi đồ bị bạc sắp quạt nè Okay, jangan pernah bongpon tengok ni, senkam tak bongpon jangan tengok ni cujut, jangan pilih kiam bat bon li, semkut cemri beli bongpon, penang sen.